Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabicol, nangako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan, kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Aksyon ko, noon at ngayon tayo sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Aksyon ko, noon at ngayon tayo sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, welcome sa satuyang programa. Aldaw kitang ngunyanin Biyernes, Petsa 23, kan bulan kan Abril, taong 2021. Kami ang sa indong makakairiba, daing iba, Remy Araneta Mendones, Anma Salvador, kan Bicolanja. Masiram na hapon, Bicol Region. Ako mampuan sa indong lingkod, ang Mr. Siram kan Bicol, Joshua Martinez Jr. Ang programang iniatod sa indo kan ako Bicol Party List, asin ang programang man ini, ana para sa mga inaapi. Ini ang programang kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Ini ang Tabang Ora Mismo. Maray na pagkahapon, partner. Masiram na hapon na Biyernes, partner. Partner, mainit-initan sa tuyang pag-urulayan mo niya na pagkahapon. Hulita, seryoso ini partner. Ini manungod sa mga kolorom na lunadandig di sa Bicol Region. Pirmi man na mainit-init ang mga irestorya, maski nga ni malipot ang aircon digdi sa studio. Kinakaipuan, Alagad ang mga partner, tema ta, mainit. pirming mainit-init. Correct. Lalo Aside- na ang kapita mainit-init. Ayan. Good afternoon sa mga parantabay niya tungo niya na pagkaldaw. And syempre partner, hulit ang pag-uurulayan ta kolorom ining mga lunadan na nagbabiyahing Manila to Bicol. Siring man aramon ta kung ano ang mga programa ngunyan kan LTO Legazpi. Tama-tama. Ini ang saro sa mga ahensya na dakula ang papel na ginagampanan lalo na sa parte kan mga commuter, mga motorista, mga biyahero. And syempre partner, kung ano ang sa inda mga pigpapautob, lalo na ngunya na nasa irarom kita kan pandemya. Kaya antabay kamo, tutok kamo mga kabarangay, mga kababayan na Bicolano, nin huli, tama kabuluhan, asin pano, nin sustansya ang magiging irestoryahan sa programa, ngunyan aldaw nin Biyernes. Kasabay ta ngunyan mga kaaksyon, ang chief kan LTO Legazpi, dahil iba mga kaaksyon, si Ma'am Feli Mendoza. Maray na pagkahapon tabi, Ma'am Feli. Just maray na hapon man sa Bagayon na istasyon ning Action Co Center. Ayan. Salamat sa pag-imbitar sa kuya. At least makapagtao o makapag-share man ako ning mga diit na updates kan sa muyang ahensya na dahil iba ang Land Transportation Office, Ayan. Region 5. First time ni Ma'am Feli sa satuyang programa, kaya i-welcome ta siya ni Dakula. Maliputo. Maliputo. Kaya sa liwat tabi, Ma'am Feli, makiistoryahi daw po kami kung kumusta po ang programa kan LTO Legazpi. Ano ang mga pinagkakaabalahan ngunyan partner, lalo na partner ta medyo
gabus bagan opisina ngunyan ba kung normal eh. Oo. May mga opisina nga ni na lockdown eh. Correct. Kumusta ang LTO? Well, sa kabuuan, ang LTO Region 5 sa pamamayon ni Director Francisco Ranches, igwa po siya ng mga mandato man sa mga district offices ng LTO digdi sa Region 5 na talagang samuya pong susundon ang tulong mandato kan LTO. Number 1, ang pagpadagos na pagrehistro kan mga sasakyan, lalo na itong mga medyo haloy-haloy na po na dahil nakakanamit ng rehistro kan sa indang mga sasakyan. Ikaduwang mandato ang pag-renew as in pag-issue ng mga driver's license. And ikatulo, ang pag-enforce po duman sa mga violators. So mga day nagsusunod kang Republic Act 4136. Opo, nababanggit mo po, Chief, itong manood sa daing nakaparehistro. So meaning, pag daing napakarehistro, daing prangkisa, kolorong po yan. Sa parte igwa po kaya kita ni mga pigapod na classification kang sa tuyang mga motor Bihikulo. vehicles. Igwa kita ni pigapod na for hire, igwa kita ni pigapod na mga private vehicles, igwa kita ni pigapod na government. Since ang sa tuya pong topic ko niyan is more on colorum, ini po baga sa pigapod na mga for hire. Opo. So once na ang sarong sasakyan dai nagrehistro, Automatic po. Automatic. Gustong Yan. sabihon, Sapat- Chief, ang sarong auto, kung day ka rehistrado, day kang karapatan na magpasiring sa tao kan tinampo. Hindi. Yes po. Absolutely, Absolutely, wara. for hire. Yeah. Itong mga nagakuan ng mga pasahero. Day, Ano maski po? pribado, partner. Maski pribado. Maski pribado. Alimbo, Dapat malinaw alimbo, yan araw sa- kang bihikulo oo. mo, araw kang bihikulo mo. Okay. Day ka nag-renew, day ka nagparehistro, day karapatan ng bihikulo mo na, Na magparabalag-balag magbiyahe. Oo. Yes. sa tinampo. Pero that is Opo. only for engine na vehicle. Yeah. Okay. That is, dapat ang satuya po mga sasakyan, rehistrado. Or else, ini po, mabalga sa violation, or ma-violate po siya under section 1, which is unregistered. Ini po, Alimbawa, base- Chief. Yes po. Alimbawa, so auto, bako rehistrado, pero so nagmamaniho, may lisensya. Still, may igwang violation. Still may violation. Oo, kasi dapat partner, So, day nangangahulugan na may lisensya ka. Ay, dapat drive mo partner, man. both the vehicle and the driver, dapat lisensyado and Kasi- kompleto ng dokumento. Yes Tama. po. Kasi yan po ang stated sa, Republic Republic Act Act. 41. Ito man na sa for hire na nami-mention ni Chief, duman yan sa LTFRB. So mga pampasahero, pag day kang nakapag-renew man kan lisensya kan prangkesa, day ka man dapat magbalag-balag. Yes, Kung day kang correct. prangkesa, Kasi day ka man that dapat is mamasahero. color. Oo, That separate is coloro. kaya ang kang LTFRB and LTO. Those, they are attached agency. Igwasin din ng separadong mga pag-iimposar, di ba, Yes Tabi po. Chief? Actually, ang LTFRB, sinda po ang nag-i-issue ng mga franchise. Franchise. Opo. Digdi po baga sa mga sasakyan magpuon sa mga taxi, jeep. While Buses. ini po ng mga tricycle, ang nag-i-issue po kaya is local government. LGU, opo. Ma'am, LG. sundan ko lang, Chief, ano? Maliban sa dai po nin halimbawa daing rehistro daing karapatan na magpasiring ang auto sa tinampo. Yes po. Ano pa ang mga kasi kung minsan may mga auto na daing side mirror na sa tinampo. Oo, Daing kulang ang mga- ilaw, daing ilaw na sa nagbabiyahe sa tinampo. Violation pa din yan. Dapat Yes, kaya, opo, pag kung ano violation ang po pig-design dyan sa auto mo yan, dapat kompleto ka Kompleto. antes ka magbiyahe. An marauton partner kung daing driver na sa tao Ang dadalagan, ano. Chief Tabi, kumusta ang monitoring Tabi kan LTO pag-abot Tabi sa arod kaya na iguaning colorum? Although LTFRB ang nagaano, so parte an LTO. Well, pag-abot po sa LTO, kami po nasa enforcement. Asang mo niyan, lalo ming hinigpitan dahil siyempre, lalo na napipatupad kang sa muyang opisina ang roadworthiness and then safety kan sa tuyang mga mananakay and then hindi po ng mga nasa transport. So, ang samuya pong regional director talagang tinauan ng kanya-kanyang trabaho ang sa tuyang mga enforcement, trabaho and then assignment. So, ngunyan po naka-deploy po sinda sa kanya-kanyang point. So, lalo na po ang LTO Legazpi na dati day po kami ng enforcement. Opo. So, ngunyan po, tinawa na po kami ng kapahintulutan kang samuyang regional director na kami po tinatawan na ng permiso na mag-enforce man. Okay. Okay. Sundan ko yan, Chief. Siring tamay enforcement kuha na kamo.
Pag-abot sa mga unregistered vehicle, pira po ang nadakupta na, asin ano po ang pinalidad kayan? Okay, sa ngunyan, day ko po may tatao ang pinakasakto na figure. But ako po ang masasabi ko, dakulon po. Naglangkaw po. Ayan, naglangkaw man siyempre dahil siyempre dakol na kita na nagmo-monitor kan sa indang status kan sa indang mga rehistro. And then, yung multa po kay ni, if ever nakita madakop na unregistered, that is total of 12,077.60 Alangkaw na partner. Tapos ano yan, Alangkawon pigi-impound yan? Pag unregistered? Actually, ang unregistered, that is impoundable. Impoundable. Opo. Opo. Chip, kan mga nakaaging aldaw na iling kung may mga babae kitang enforcer, may mga dinunugang kitang babaeng enforcer, mga nakasexy, mga magayon, aralangkaw. Ano ini Chip tabi? Naging epektibo ba ang pagbubugtak ng mga sexy bod aralangkaw na mga enforcer na babae? Day man daw partner, dakulugod ang aksidente. Nagpapadarakop lugod niya tanga niyang makaano tabi ang naging magayon na epekto kay ni. Ang magayon na epekto kay ni dahil siyempre pag nakahiling lalo na sa to yung mga drivers, nahiling nindang igwa kita ni mga lady enforcers, yan ang pagkakataon na nag-slow down sa to yung mga drivers. So, napapalingon sila. Dahil daw nagkukos lugod ng disquido. Actually, day man. Okay. Mga smart driver man ang gayonon mga ang Or baka biglang kasi nararautan auto, sige na sa ng busina. sige imbes na mapaspason, regulated Slow ang down. sainda pong regulated lang ang saindang padalagan. Okay. Paano tabi ini-chip ng mga nagbabiyahe from Manila to Bicol? Ano ang ruling tabi kan LTO? Ang ruling po kan LTO, igwak po kita dyan ng checkpoint sa boundary ni Region 4 and Region 5. So, dyan po baga sa Del Gallego, igwak kita dyan ng checkpoint na kairibata po ang iba-ibang ahensya, let's say PNP, LTFRB, and then sa DOH yata, plus the LTO. Kami po, kami ang natauan ng talagang pamamayo sa pag-check kan sa indang mga ORCRs, and then ang sa indang prangkisa kung sino ba talaga kolorom or Yan bako. ang nadadalan tangon yan tabi, Chip. Iyan ang ginigibong na Yes po. pagmomonitor dyan sa mga border ta. So, ayan, may mga enforcer, PNP, yaon man ang LTO. HPG. HPG, Kumusta yan. man tabi, Chip? Naging pasil ba? Smooth man? So, pag-implementar kay ni tabing mga ruling? Well, dahil sa pagtarabangan kang iba-ibang ahensya, mas napagayon ta po ang sistema ninhulita. Siyempre, iba-iba bagaan sa tuyang mga roles bilang ahensya ng gobyerno. So, iba nagche-check kung tama ba ang seating capacity, nagko-comply kang IATF protocols, naka-face mask, naka-face shields, and then may ino-observe ba yung distance sa pag-upo, lalo na sa mga for-hire vehicles. Though sabihin ta po na for hire, pero tinatawan taman siyempre ng emphasis ito po na mga nasa private, nagagamit ni mga private cars. Opo. Chip, may nag-text sa kuya abang nag-urong-urong kita. Yes po. Nagahapot kon available na databi ang mga sticker. Sa kagura, ano kahalagay ng sticker na ini napig kukuha nila dyan sa LTO? Magpuon mo niya na year 2021, dahil na po kita ning pigbabayaran na sticker. So meaning to Libre say, na ito. dahil po kita ning pigi-issue. Daing charge. Ading pigi-issue. Oo, dahil kitang pigi-issue. Inali So na Dahil meaning, pigbabayadan because daing sticker. Yeah, Meaning, they inali po na ning duman, sticker. na-obserbar ko man talaga ito, Chip, duman sa pigi-release nindo, pigi-issue nindong resibo, wala na talaga duman ng sticker free. Yeah. So, both sabihin partner, inali na talaga, por medyo, wala man talagang nai-release Sticker. ng sticker. I-check na lang po sa indang mga official receipt na upon payment. Pero that is gura ano zero po. kahalagay ng sticker na initabi, Chip, sa bihikulo? Sa piglalaag bagayan? Ini po, saro ini sa mga determinant na ang sasakyan is registrado. Registrado for Yes this po. year. Kasi For may this nakalaag year. mga Kasi partner, po, yan, 2020, 2021. Yes. Pero since na nagdidiit-diit po kita na piga-upgrade and sa muyang ahensya, let's say sa computerization, igwa po kita ning mga sistema na nahihiling ta na lang sa OR kung ini po rehistrado or bako. Chip, ngunyan tabi na
ipag-implementar na naman kan LGU kan sa tuyang alkalde ining day na muna pagpapaluwas itong mga below 18 years old. So paano tabi ito chip na 17 na nagkuha na ng student license tapos day nindang ngunyan may ipapadagos huli nga ni kaining pinaluwas na mandato. Ano Okay. tabi ang pwedeng gibon kan So, mga nagkuha po ng student license? Opo, just like po sa NCR, hanggang ngunyan naka-lockdown sinda. Igwa na po ni pinaluwas ang samuyang undersecretary sa pangaran po ni Sir Galvante na ini po ng mga nagkuan ng student permit sa edad na 17, sinda po tinatauan ng konsiderasyon na halimbawa umabot sa punto na naalanganin, sinda po tatawan man siyempre ng tsansa na makakuha. So ma-extender po kita kang date na pwedeng i-accommodar sinda. Yes po. Kumusta chip mo niyan ang turnout kan mga nagpapasiring sa indong opisina ngunyan tabi na iguan naman kita ning mas pinahigot na Nabawasan Oo, ang nabawasan nagpapasiring ba? sa Yes po, opisina? nabawasan po. Medyo nagdiit po kasi siyempre tarakot man sinda and besides kami man talagang Nag-iingat man na marami. nag-iingat man po kami. May magayon kamong programa, Chief, itong garo libre na theoretical driving. driving. Yeah. Sa mga medyo gustong makanood magmaneho pero dahil Mayong kapasidad, kapasidad na magbayad. dahil pambakal ki auto. Dahil kapasidad eh. Oo, day partner. Pero gustong makanood mag-drive. mag-drive. Ano tabi ito? Paano Okay. maka-avail sinda tabi kan chip? Ini po, ang programang ini, iyo po ini sa piga-apod na Driving Enhancement Course. So, ang Driving Enhancement Course, iyo po ini sa programa na talagang comprehensively tatawan mining kaaraman ang satuyang mga future drivers. So, ang iba po kita ng mga kwalifikasyon na itinakda para sa mga applicants na ini. So, primero, iba po kitang memorandum, pigtatauan ta po ning priority, ini po ng mga indigents. So, talagang financially, dahil kapasidad na magbayad sa mga private driving school. Kasi araw taman po, baga kung gura ano ang bayad, do day ko po masasabi so sakto dahil iba-iba eh. So, sa muya po, uniform talagang libre yan. Ngunyan, igwa po kami ng mga website or igwa kami ng contact number, lalo na sa LTO Legazpi. Ini po, aapudan ini, and then Kan evaluate interesado na kan mga mag-avail. interesado po. Anong number po Anong ang mga number pwedeng po ang apudan? pwedeng apudan? Importante yan, hotline partner. Halimbawa ako, gusto kong mag-avail kan theoretical driving. Paano nga oo. maka-avail? Paano ako makaapot ng mga queries Oo. na dahil na And muna paano ako maging magpasiring kwalipikado duman na maka-avail Okay. ako? Pero kung dito ni chip, pwede taman I-check ta atyan po niya. sa website ng LTO Legazpi. May website po ang LTO Legazpi. Igwa po. Tapos may cellphone number Cellphone duman. number. May nagasimbag man po time Yes, to igwa time. po. Igwa po. Opo. Igwa ning nagsisimbag. Actually, naka-undergo na kami ng almost 400 applicants. Wow. And then na-enjoy na po ninda na gamiton iyan para as a requirement. So para ining sila. 400 po nakapag kuya na. So far, so iba day pa. Siguro day tamara man process, kung ano sinda. ang mga rason. Dahil ini po napigtatao na theoretical driving course, ini po requirements na ini para sinda po magkaigwaning student permit. May magayon pa sinda partner na programa. An aram ko bako lang diyan sa opisina sinda nagsiserbi sa mga kababayan ta. Garo may plano pa sa Rachip na dayuhon ng mga isla, halimbawa Isla Rapu-Rapu. Ano ang apod Yes kaya po. itong We have mobile our outreach, outreach. program. Yan. So naka-schedule po kami sa Manito, Rapu-Rapu, asin Donsol. Maray iyan tabi chip kasi sa mga day nakakabiyahe pa si ring digdi na gusto man magkaigukan mga iyan na driving license. At saka At least kamo sa Rapu-Rapu magpasiring. ngunyan partner dahil mahiwas na ang mga tinampo. Oy, grabe ang Gulpinan motorsiklo. development. Grabe na ang motorsiklo pero dahil mga lisensya. Iyo po. So dadayuhon po nindo duman. Yes po. Naka-igwa na po kami ng set of schedules para sa mga lugar na ini. Hinahalap mi na lang po so approval and then so ibang Rapu-Rapu, requirements. Manito, Manito, Donsol. Donsol. Mga ararayong Naka po lugar. nakasabay ang Donsol. Ang Donsol Sorsogon po, ano yan, base duman sa Coastal Red. area din. Bali po sa Kasi Red Legazpi Book. District Office ini. Yeah. Kasi sa by distance po ang sa tuyong i-consider, arani po ang Donsol sa Sa Legazpi. Legazpi. Legazpi, correct. Yan po nakasurat yan sa samuyang Red Book.
red book Mapping. sa LTO manual po. Okay. Maisingit ko lang tabi i-chip. Daro ngunya ng mga nakaaging aldaw partner. Gulpi ang nailing kong mga nagbabike. Mga bikers, maisingit ko lang. Yan, napapanahon yan, partner. Siyempre, Ihapot mo talaga yan. arabo man magsara kayo na sa mga public transportation kasi yaon nga so possible na transmission kan COVID. Ano tabi ang mandato kang LTO digdita medyo nagkakaigwa kita ning dakol na kaso ning Ang gusto mong sabihin, Descuido partner, na sa in involve dapat, ang mga bisikleta. kung alibaw nagbibisikleta, sa in dapat pumosisyon sa parte kantinang ko ang bisikleta. Ano Okay. tabi ang mandato, So, Chief? since ang bicycle is considered to be a slow-moving vehicle, igwa po kita And non-motorized, ano? Yeah, non-motorized or Dapat keep non-engine right, powered sa gilid sila. lang. Opo. Igwa po kita ng pig-assign baga sa tinampo na slow-moving lane. Duman po sa pinaka-outer lane, kung pwede, duman po ang sa indang lane na every time na lalo na sa mga nasa provincial road, dyan po talaga sinda dapat. So dapat ang lugar kan bikers sa gilid. Oo. pinakagilid Keep po. right sa pinakagilid sa natabi. Di alimbawa, Chief Pirming nasa tahaw. Pagkatapos nabundol mo, sisay may kasalan mo niyan. So biker o So lisensyadong driver. Well, dapat yan. So, biker syempre. ang may kasalan. Yes po. Oh. Kasi dapat paggamit ng tinampo, aram ta po kung saan kita mapwesto. Tama ka man palang Oh, partner. paano yan, Chip, kung self-serving na ni partner? Dahil man, Paano sabi tabi, ko na. Chip, kung Igo ang po kita PNP? kayan, igo Siyempre, kita ning kayan sa DILG guidelines. Diyan po stated kung saan po ma-situate ini po na mga slow-moving Opo. vehicle. Pero May- paano tabi, Chip, na ang mga miyembro kan kapulisan, masyadong titaoan na gabos na obligasyon duman sa lisensyadong driver? Kasi kung minsan, man kita ng pigapod na defensive and offensive driving. Oo. Pero iyan dapat agihon mo na yan sa masusing investigasyon. Investigasyon. Opo. Kasi kung wara ka dyan sa tao kang tinampo, dahil disquido, itong biker na to. Yeah. Oh. Kung iyan ang situation na kung o ang hapot si sang igong kasalan kung ang igong lisensyadong driver or so biker na nakayaon siya sa gitna ng tinampo. Well, para sa sakuya, madali-dali kong simbagon niya na ang biker ang igong kasalan. Okay, Chief. Hindi ba ang driver na na-involve sa aksidente dapat magsairarong garage sa training? Pag-drive? Ikaw, partner. Abay ko yan ka ng LTO. Dahil, Pag gabos- na-involve ka actually, sa Piga yes, training It's, talaga. it's just purely an accident. Pero talagang kung mayo duman, di ba, tabi, Chip, ikaw masyado. Dahil, bakit Chief may ikuhan ka ng LTO? Hindi, na pag na-involve dati- sa Kasi Piga bagong to si training. Chip. Sige. Dati po, igwa kita ni pigapon na uplan disiplina. Oo. Pero ninhuli ta luminuwas ang JAW or Joint Administrative Order dated June 19, 2014. Silent na po subagay na ang mga nag-violate na driver ma-undergo man siyempre ng Malinawan uplan sa imo, disiplina. partner, ha? Kasi pag once na ika-lisensyado, uminagi ka na duman sa mga requirements. Pero Opo. nami may kan mga nakalipas kay arog kaan pag medyo nagbayular ka o na-involve ka iti-training ka girara. Ang nangyari Pero duman, ngunyan tabi, palanday Chip, na. ang nangyari duman, ang tinao kang kan PNP, kung baga, bayadan mo na lang so damages kay itong bisikleta. Iyan, kaya kung minsan, igo mamagag kita ng pigapon ng mga human considerations. So, being considerate ako, partner. Kung madadaraman sa Na-involve nasa... ka partner sa aksidente? Being considerate ako, partner, I just make it simple. Sabi baga daw, when things gets complicated, back to basics, so madalian na sana. regaluan mo na sa nakibisikleta. So, Kung madadara carbon sa- fiber baga partner? Oo. Kasi carbon fiber na made na bisikleta. Ayaw ko May nahiling ako, garuan 95,000 eh. Kasudma, iniling ko. Ay, kaya sana Chip, other than that, tabi, ano pa ang mga programa kang LTO Legazpi, particular tabi, digdi o sa, or in general, ano tabi ang programa kang LTO para sa tuyang mga kababayang Bicolano, kababayang mga drivers, ano Okay. tabi? So, ang samuya po na regional director, igwa man siya ng piglulunsad na proyekto sa ngunyan. Ang pigapod mi man in short na KSK o Kaligtasan sa Kalsada. So, ini po kabuuan, ini po talaga sa mga drivers na talagang dapat mag-iingat. So, katagod po kang proyektong ini, igwa kami ni mga launching,
talagang nag-undergo po kami ng orientation seminars para talagang maraman ninda kung ano ang pinaka-essence ng lisensya, rehistro, as in enforcement. And then, besides po kaini, kami nagtataon ng mga leaflets, mga babasahon, tanganing every time nare-remind po ang sa tuyang mga tao or mga drivers na nagagamit kan sa tuyang tinampo. Not only the riding public, pero ini po ng mga nag-o-observe kan sa tuya pong komunidad pag-abot sa transport. Aram tamang po baga na pag-abot sa transportasyon, pero very basic po ini. Necessity po talaga ngunyan ang paggamit ng mga sasakyan. Ninulita, igwa po baga kita ng mga restrictions na pigtatao lalo na katakod kay ning pandemic. So, iyan po, pigigting niya mo na mailunsad talaga ining KSK. Dahil ini po sa karahayan maninikan sa tuyang publiko. Okay. Ayun, klarado. Partner, ako And- i-flex ko lang partner kasi ang LTO Legazpi talaga partner, grabe ang improvement in Bako lang terms yan. of services. Ako nga gusto kong umawon kasi bakong arog kan mga ibang opisina dyan naan sa indang mga customer. Naiinitan, nababalad. Nakatindog, nakakaadat, nakababalad. Ang Iabot ki pa ng LTO, oras. air condition, Yan, may naka-TV pa. Smiling partner ang mga staff, Pero especially may libre ang pa nga ning LTO dulce, chip. dumangon ako nagkakamali eh. Yes. sir, igwa May kami. padulsi, may pakape May pa. pakape. Kung nagugutom ka, lumawag ka sa iyang opisina, may Alam mamon mo, ka. kung nagdadangog ining mga opisinang iba dyan, gayahin nyo ang LTO. Ang sa indang mga kliyente, pigpapadaba, pigsisirban. Ini ang tunay na public service. Yes. And aside kan partner, kung mababasa mo itong mga comments from the clients, mailing mo talaga naman na di kami nadipisilan, magayon nga ang accommodation, services, and the staffs. Opo. Chief, salamat you. na maray po sa pagbisita digdi sa programa na maipaliwanag ining sa indong mga magagayon na programa. Maraming salamat po LTO Chief Feli Mendoza. Maraming salamat sa imong panahon as in oras mabuhay tabi ka mo. Okay. Thank you, Ma'am Remy and Sir Joshua sa panahon na tinao sa Samuya. Okay. Opo. Mga tugang, sa Samuya pong pagbabalik, pupunanta na naman ang mga pagtaunin ayuda, pagtabang, digdi po sa programang Tabang Ora Mismo. Magkaburunyo, magkasararo, magtabang sa kapwa, anmawot, daing paibabaw, daing pairaro, gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, Pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko Online TV page. sa tuyang papasyaran ana mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, ikaw man sa Indo. Nahihidaw ko. Digdi lang yan sa Action Ko Online TV page. Wala ang water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. gusto sa inyo po sa atin. Dakula na ang sambuyan ko, mahiling na kamo maugma, kamo salamat na ang itakulang benepisyo. With this blessing, with this
testimonial sa mga sa mga nailing. Mas lalo kami maigos mamatawag ako sa tubig na ma-realisar, matawan, matulano para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang vision. Ang presenting sitwasyon mi kunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab, para makasalod, para mainot sa pila, dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaon mo, naging project mo inisa mo. Tayo ni ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat kis Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik ang tabang ora mismo kay bahantang ngunyan mga kaaksyon si Nanay Richel Ravalo, ang ina ni Erich. Maray na pagkahapon tabi, Nanay Richel. Ay aga. Kumusta po kamo ngunyan? Okay man po. Taano po tayaon kamo digdi ano ang kahagadan nindo para kay Erich? Ano po, para sa iya po, sa wheelchair po. Apo, na ano si Erich? May cerebral palsy siya. May Hindi ayun po siya nila, nakakaano. cerebral palsy. Opo. Pirang taon na po ini si Erich? 7. Pirang taon niya na po na pigdadaraya na kamatian na yan? Halos, na po siya. 2 taon po siya na hindi na siya nag-aagi. So inborn po yan. Pakaaki ba, aram mo na pong may cerebral palsy or normal pa man siya kang Normal inaki pa mo? man po siya. Mga pirang taon na siya kang nagtama yan na hilan? 2 years old po. 2 years old. Opo. Okay, supon kan 2 years old, pirmi ng madalas ba ang atake? Opo, siya, seizure. Seizure. Okay. Opo. Bilang sarong ina, Manay, ano an pagmati mo or ano an gura ano kagabatan sa pagmati mo pag piga-atake ang aki mo? Halos gusto ko po siyang, ako na lang ang Atake ako lang. Bilang sarong ina, syempre partner, gusto mo sa imo na sa naso Iyo po, kamatean amo kong nahihiling ang aki ko na araw ganin. Curious lang ako, partner. Ano pong itsura anong itsura or ano pong nangyayari pag piga-atake siya? Pigataas po ang ang mata niya. Tapos araw sa Pero po ining aki mo tabi, Ate Richel. Tulo po siya. Tulo. So Pampira pampira ini. Pangduwa. Taga saan po kamo, Manay? Malabog. Malabog daraga. Opo. So ngunyan tabi, Ate Richel, ano ang pagkabuhay? Saan ka mo nagkukuakan pang gastos? Si Mister, ano ang trabaho?
Nga na po, nag-extra siya sa construction ta. Tricycle driver po siya. Nga na ora man ano ta, pandemic nga ni. Nanay, kang nailing mo po na araw kayan si Erich, paano so pagmati na sarong ina na piga-asikaso mo iyan, tapos igwapas yung mga tugang pa niya, magabat, dipisil, ano po? Para sa ko po, day na po yun sa ko magabat. Basta maasikaso ko lang po siya. Sinda ubos. Na pa-check upan mo na lamang po ini or nagkaigo na lamang kay Sir na nabulong na ini? Day pa po, ano nga ni, kulang-kulang sa kwarta. Pira man po ang pagkikita ni Mr. mo sa sarong aldaw halimbawa? Ano po, pagta-tricycle niya, 300. 300. Ngunyan sa construction. Opo. 300 man. 300 man. 350 arang O, tapos may tulo ka mong aki. Iyo po. Ibig sabihin, yaon dyan so panggasto sa pangural daw na pagkabuhay. Anharong po nindo, sa diri po nindo? Dahil po, nakiki-star lang po kami. Kung mailing mo partner ang harong nindo, itong grabe ang lalakbay yun, dati nagkaklase si Erich. Opo. Ngunya na pundo. So, dati, paano mo siya Gusto mong dinadara sa sabihin, eskwela? partner, ang harong ninda manay, bako man sa sentro kan malabog. Bako po, nasa bulod-bulod pa. Bulod pa. Bulod na parte. So may piglalakaw pa po na harayo. Opo. So, paano mo siya dinadara sa eskwelahan? Pigakarga ko lang po siya. Karga, so binabaklay mo itong Opo. Mga pirang kilometro. maawot na parte kang bulod, kadipisil, Karga ko lang ano? siya. Paano Mga pirang kilometro, panaguran? partner, nakadumang ka na eh. Iyo, partner. Mga pirang kilometro. Harayo partner, talagang kadipisil sa sarong magurang na babakto o ubuon mo siya. Paano kung mauran? Ano, payong lang po kami. So, dahil man nag-abot sa point na nagdaralinas kang muduman, na deskuido. Iyo naman po. So, Marisa, day yan sinatang ang po. saro na naman partner na patunay kada bes digdi sa programa. Yan ang patunay ng dakilang pagmamahal ng ina sa anak na maski naguran, maski mainit, maski anong klaseng panahon, kung kinakaipong karga ko niya, ang sayang aming Maiidugan ko lang tabi ay Ate Rochelle. Sa lahi ba nindo o kay ago mo, igwa kay arog kay, nata igwa ka mo ng aking arog kay Erich? Sa mo po, ura man. Pero kay Agong, may ano siya, so, may pipit bingi po, aragsan. May May PWD po, may opo. kaninan. So, Pero nag-abot bako ba? man cerebral palsy. Bako Di man. po. Nag-abot ba sa punto na naghapot ka kung nata sa kadakulan, ikapa, Opo, sa diri ko lang po. masakit ano po ate? So, yaong kamo manay digdi sa programang Tabang Ora mismo, kan Action Co Center and ako Bicol Party List, nag-aantabay si Congressman Saldico, ano po ang kaagadan na gusto mong para kay Erich. ipaabot para sa mahal mong aki? Para sa sako pong aki, kay paano po niyang maka ikot-ikot man, maka ano. Kay paano mi pong wheelchair. O, para bako ban gabos na oras karga mo siya, Opo, no? Makapuro nagagabos pa man na siya po sa siya. luwas. So gusto mo sabihin, day na talaga siya nakakalakaw? Dahil po. Pirmi lang siya yaon sa harong nindo. Opo, nakasasala lang. Nakasala. And maliban sa wheelchair, ano pa ang gusto mo, manay? Gusto mong ipa-check up o ano? Sana po kung ano, mapacheck up siya kung anong maray po sa iya. Okay, partner? Partner, Nadangog. dahil na palo yun partner. Nadangog na ni Nadangog, as Congressman Saldi. naintindihan ni Congressman Saldi ko ang pangangaipukan sarong dakilang ina na nagmamahal sa sayang aki na may cerebral palsy. Kaya partner, O yan na partner mga ka-aksyon. Ang Ang kahagadahan kagadahan. ni Nanay Rochelle na magkaigwan ni na bagong wheelchair si Erich, uyan na tabi ang bagong wheelchair, itataon na halian kay Congressman Saldico. Ayan. Juday, Pasok, and Ted. Ayun. Ayan. So, ayan. Brand new. Brand new. Bagong wheelchair para kay Erich. Erich. Tapos, si Gwapa, syempre partner, daima uli si Nanay Rochelle na mayonin pagkabuhay. Pagkabuhay. Ayan. Pasok, Ted! Yan. Ayan. So, ang kahagadan wheelchair, may dagdag pang Grocery packs and syempre malinig na tubig. Tubig. Insayin nyo tabi, Nanay, para kay Congressman Saldi. Salamat po, Congressman Saldi, sa tabang mo po sa mo. Sana po, dakol pa mong matabangan mo. Salamat po. First time niyang mag-wheelchair. Day pa siya nakagamit ng wheelchair. Ayun. So, ngunyan siya makakapag-wheelchair partner. Pwede na siyang iluwas partner sa harong para masinagan Makapasyar. ng aldaw, buda makapuro Makalibot-libot. pasyar. Opo.
So, dakulang bagay ini para digdig kay Thank you. Erich. And And syempre, partner, maliban sa wheelchair, so maliban sa kahagadan ni grocery, Nanay Erich na mapakonsulta sa doktor si Erich, itatao yan ni Congressman Saldico. nadaisindanin ano pa man na Nababayadan. obligasyon. Gabos na bulong sasaguton tabi yan ni Congressman Saldi duman sa BRTTH. Yan. Ayan. So gigiyahan mi po ika, pasiring Yaon duman kay Manay LB. LB si Denyo. Si Manay LB ang maalalay sa imo Manay para sa ma-check upan and kung kinakaipuan matawaning bulong o malaboratory ang aki mo duman Gabos sa na BRTTH. expenses po ni Erich sa Sagot. ospital. Sagot po ni Congressman Congressman Saldico. Saldico. Mensahe giraray tabi ni Nanay Erich. Dakulang Nanay. pasalamat ko, Congressman. Salamat na maray po talaga. Ayan. Mati ka Pacheck partner up. an kaugmahan kan sarong ina na igwaning panibagong pag-asa para kay Erich. Tama. At saka arong nga ni kan entrevista ta puun subago, day pa na check upan, day pa lamang ngunyan gabos so wheelchair na pigagan niya kasi isipon mo pirming karga ni kang ina. Pag Ngunyan, makatapag- at least so, makakapagpasya maski na. naglalabas si Manay, Nyaon sa kataning. may wheelchair. Maski nagluluto-luto siya, yaon sa likod Correct. So, yan mga ka-aksyon, patunay tabi yan na nagtataunin pag-asa ang Action Co Center sa tabang ni Congressman Saldi sa And tuyang ang mga Ako kababayang Bicol Party Bicolano. List, tabang, Ora ora mismo. Diyan mga ka-aksyon, daig patapusan sa tuyang pagtabang, ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang, ora mismo. Wara ang si water system na wara pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igaw ining tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ning tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Gusto sa inyo po sabi, dakula na ang sambuyan kaumahan na mahiling na kamo maugma, kamo salamat na ini dakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawag ako sa tubig na ma-realisar, na matawan ang Bicolano para po maikot ang we want to focus po and yun po aluminang piga vision. Ang presenting sitwasyon mi kunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ta, ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab, para makasalod, para mainot sa pila, dahil na kami maano na, ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang tatawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto mi pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang
naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldi ko, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ang pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaaonan sa muyang pasasalamat kis Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik ang tabang ora mismo mga kaaksyon na dugang kita ning pagtabang makakasabay tangon yan si Nanay Salvi Gandol ka na barangay Bagong Abre. Aramon tangon yan kung anon sa iyang pangangaipo maray na pagkahapon. Hello po. Ayan, kumusta ka ngunyan? Okay naman po. Ano lang po, mahagad kita mo. Taga Bagong Abre, Legazpo City ka. Ano po tabian, kamatian mo or kahilangan Ano mo ang po, kahagadan mo anong mong itao ni Congressman Saldi asin ka na ako Bicol para sa imo? Yung sa puso ko po, ma'am. Tapos yung paano sa waiter ko po. Pampa-laboratory. So may hilang ka po sa puso? May hilang ka sa Opo. puso, Tapos may may goiter goiter. ka Opo, pa. tapos kay panan pong maintenance kay mga bulong. Sa digdi, sa thyroid, tsaka sa puso. Naipakonsulta mo na po yan sa doktor? Opo, sa BRTTH po. Ano po ang sabi kan doktor? Mag-maintenance kay bulong po. Tapos magpa-ultrasound giraray, tsaka magpa-to the echo. Pirang Pag taon ka tuloy na? ko partner sa Pirang puso. taon ka naman ay? 29 po. Oh, 20 Akiyo baby pa. anyos. Ano yan sa namamana nindo, sa pamilya nindo? May mga Wala ilang man sa puso? po kami sir na araw kayo na ilang. So sayin mo po yan ako na ilang mo sa puso? Di ko po. May agom ka na po o opo, daraga? may agom na po. Mm. Naraman ko lang po ini kang kang niras pa po ako sa BRTTH kang pitya 5. May mga aki ka na? Opo, duwa po. Pag igwa ka ng kamatian sa puso, pag sinabi kasing to the echo, namamanas iyan, may namatian ka na bang nag-ubag sa lawas mo? Nag-urubag po yung bitis ko hanggang digdi po sa legs ko, sa may ita. Oh, ito Manas na partner, manas saro po. sa mga indikasyon, igwa ka talagang kamatian sa puso. Iba-iba man bagang klase kamatian sa puso. Ano ba nga may luhuan puso? Ang iba heartbroken. Buwang mga araw kaya. Partner, nagulok si Manay. Pero ang pinakamalala dyan, so heart attack. Iba-iba ito partner, Iba pag man ito. inatake ka, matik ka partner. So kumusta mo niyan? Paano man gira rin ang asikaso mo sa mga aki mo na despite igwa kang duwang pigmamati? Luway-luway lang pong pag-iro. Madali po ako mapagal. Opo. Si Mister? Si Agom ko po, nagtaga-extra man po sa trabaho. Minsan sa kabasan, minsan sa mga sa Piraman po ang pikikita niya. minsan po 350. Depende po. Oral daw yan, may 350. Bako man siya mismo oral daw. Extra lang. Opo. Nya paano po yan napapagkasya mo sa pagbuhay-buhay nindong pamilya? Ano po, minsan, mga tugang niya po, tugang ko, nagtataba. So, maski na nakapacheck up na siya, partner, di ka nakabakal pa ng bulong? Wala pa man po. Ano ang kinakatakutan mo para sa imong sa Ano po, sabi doon sa ko po, mabuka mo. Aliya ang ano mo. Baka po, dama, ako, sa cardiac arrest po. So yan ang pagkakatakot mo, bata sa radit pa ang mga aki mo. Opo. Pirang taon pa sana mga Yung mata ko po, yung panduwa, 3. Pwede siyang cardiac arrest. So, Dahil sa, kuya niya partner, siyempre mga komplikasyon siguro yan, na pag medyo dahil mo na agapan, na sa mga bulong na required, pwede ka talagang magkaigwa ng cardiac arrest na yun. Usually, ang mga nagpapatrigger kang cardiac arrest, itong grabe ang pag-iisip mo, so dahil kang mailuwasan kan kulog kan buot mo, kaya mga aron kayo na bagay dapat Stress. pero may kaulay. So ang kahagadan mo kay Congressman Saldi, ano tabi ito, nanay? Matawan lang po akong assistance para maintenance kay bulong po. Matawang ka din bulong. Tapos itong sa Todi Eco. Opo. Tapos Tiga-asikaso ka man po ni mister mo. Opo.
Yan man lang po So, ito. padaba ka talaga man ni mister mo. Okay, tangan kaya ni siya iguaning partner sa puso. Grabe kung minatibo kay mister. Okay. So, nakaabot na partner sa kaaraman ni Congressman Saldico ang kahagadaan ni Manay. Yan, nakahagadan mo na magpa-check up, itong mga medical Maintenance. expenses, maintenance, laboratory to the echo. Nakaabot na yan partner kay Congressman Saldico. And sa ako Bicol Party Siyempre, List. yaw Kaya, hindi. kay Batangon yan, mga tugang, An magayon na congresswoman. ang ang buhok. babaeng igwanin nobling serbisyo publiko. Namumula-mula sa ang kapwa. buhok, nagkukurukintab ang huso. Ladies and gentlemen, daing iba, ang dating Miss Pinangat 1982, si Manay LB. Si Danyo. Maray na pagkahapon mo na LB. hapon po. Ini po si Nanay Salve actually. Nakaurong ko na si doktor. May hyperthyroidism po daw po siya. Sabi po ni Doc, kailangan daw siya magpa-test sa thyroid tapos may to the echo. Ini pong to the echo kasi 3,000 ini. Ang 2,000 po, sagot na ng Sararuan Ako Bicol. lang yan. Apo, sagot na po ng Ako Bicol, pati yung laboratory niya. And then may bayad po kasi yung na 1,000 sa professional fee yung to the echo. Sagot din ka na ako, Sagot Bicol. din po ni Congressman Sardico. Binigay na po yun sa amin. Ibigay daw kay Nanay Salve para maduma na po siya sa BRT. Ibahan ko po siya para matudae ko na siya. Subulong, Manay LB. Sa bulong po, ipapahiling mo po sa BRT kung available po sa pharmacy. Sasagutan din po yung gabos na kay po ni Nanay Salve. Basta po available lang sa BRT Nanay Salve ha. May hinugot na si Nanay si Ito Ma'am po LB yung- sa saya. Gusto mong sabihin, Lugot partner. Manay LB, ura mismo. Ito po yung sa Todeco. Oh. Ali, dyan hinugot mo, parungon ko daw. Hamakon mo. Ready na Okay pala. Tapos, Okay, ito Ma'am. po yung Mahamot ang pagtabang, ura Ayan, mismo. Bayad po sa Todeco Nanay para wala ka ng paproblemahon. So, bulong po na reseta sa imo, papahilita po sa pharmacy if available po. Sasagutan po namin ha. Dahil na nasusulit sa sobre ni Yan, Manay, ako Madam naman sulit, LB. Manay. Parungon mo gira partner. Kuda, kung ang pagparo mo pares kan Ura parong mismo. ko. Ayos ah. Ayos, Mamo mamo talaga ang pagtabang. ura mismo ko. Ini. May cash na laog oh. Mambayad po yan sa professional fee. Okay. Ito. Ini, resibo, Para billing sa charge, BRTH. na ini talaga, ready na. Pwede mo nang i-avail ang laboratory Ini tataw magira expenses. saya. O ini para sa professional fee. O ni, so 1,000 na professional fee. Yes po, yes po. Dahil ka Tapos, na, yan. aalalayan mo siya Manay LB. Yes po. Sa gabos na proseso sa BRTH, Apo. kung kay puhan o kung may bulong na para sa iya duman, na Iya available, automatic Itatao po, na. apo, itatao po. So, ayan. So, araw ka iyan Manay, ang pagtabang kan ako Bicol Party List ni Congressman Saldico, ora mismo. Ano tabi ang mensahe mo na Salve para kay Congressman Saldi sa Ako Bicol? Dakulan pong salamat, natabangan pa ako. Tsaka sa inyo po sa action ko. Uy, maliban dyan! Igwapa Ay, ka gwapa! na! Igwapa! Tayan para sa imo. Ano, yun aram ko sa inyo ka na po. Igwapa! Yan, para sa imo, syempre, dapat may mauli ka man sa imong pamilya. May mga aki kapati. Kaya si Congressman Saldico, maliban sa tabang sa imo dyan sa BRTH, pagpapabulong igwapa ni Pasok! madadara ka. Teddy! Pasok, Teddy! Pasok, Juday! Ayan! Inihan sa imong food packs para sa imong aki, sa imong pamilya. Dahil ka na mahanap ng Ano yan, bagas, partner? panira, ikumpleto. Bigyan ng grocery yan. Bigyan ng tubig yan. Malinis na tubig. Mensahe mo, nanay. Salamat po Karumog sa mo si Nanay Salve, ha? tabang mo. Ayan. Opo, nawala sa stress. Nawara sa stress partner. So, importantehon, nabawasan ang sa imong stress, ang sa imong pig-iisip mo niyan. Kaya, dahil na magparaisip kay ano pa man. Ano, sabi nga ni Baga, habang nabubuhay may pag-asa. Okay. Salamat, Thank Manay you. LB, sa padagos na paglilingkod mo sa bayan. Sa Basta ngaran kayo. ka na Bicol Party List ni Congressman Paglilingkod sa sambayan ng Bicolano. Basta po kaya tatabangan tayo. Yan pang baga sa tuya mga congressman na gabos na tabang itao kung kaya man lang. Ako may problema man ako. So, yan Manay. Ha? May problema man ako, partner. Ano ba kung kaya ni Nanay Elvie? Bahala na si Manay LB. Mga tugang saro na naman na kababayan ta from Bagong Abril, Legazpo City ang napaugma, natabangan, naayudahan, ora mismo digdi sa tuyang programa. Sa samuyang pagbabalik, makakaibanan ta ang nag-top 4, pang-apat sa Precision Licensure Exam. Examination. And igwa pa po tabi mga tugang nin manggagana naman nin tablet sa pagbabalik kang tabang ora mismo.
panahon pag uli mi digdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan mi kainuman. So, araw kaya na ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sutrak, nag-aagi na sutrak baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Hindi na po ninyo kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ibigay na po kitang malinig na libreng tubig. Ano? Dahil naman po nido kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon. Huli tayaw na po di mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kanya, dako lang ang pagpasalamat ni ta inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kay ni on resettlement sa Kami po sa ngaran po kang organization ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat, araw kayan ta, nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Goki, so itong maray na inuman baga, ng tubig, na ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa samuya sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nagbabalik ang tabang ora mismo, mga ka-aksyon. Kaibahan tangunyan ang nag-top 4 sa katatapos pa lang na board exam para sa mga licensure, physical licensure examination. Ay, salamat, Ayan. partner. Dahil iba, Medyo kakaiba. Kadaklan ka na dati interview ta, so may mga hilang na may mapacheck mga hilang. up. This time, partner, Suma-check up. suma-check up. Kay bata mga ka-aksyon, si Christian Orante, halipay ni sa Banwaan or sa munisipyo Canligao City. Sa Ali, City sa of syudad, Ligao, yes. Canligao City. Kay bahan man ang sa iyang mapinadabang magurang ang sa iyang nanay, si Nanay Maria Teresa. Oy, Physician Licensure Examination Partner. Inot na inot sa kabos. Congratulations. Congratulations. Orgulyo ka kan Ligao City, orgulyo ka kan Albay, Bicol. orgulyo ka kan Bicol. Top 4. Top 4, partner. Pangapat. So, Kung ikaw, partner, gusto mo man maging doktor? kun ako? Pero iba man gayon ang expertise ko sa Anong partner? Kung doktor? Day man, iba-iba bagayan. Sila may sa talinga, ENT, yan, may sa mata, may sa mga tulang, may sa or puso. orthopedic bagayon. Ayan. Anong gusto mo? Sa bitis na. Nato sa bitis. Igo kayan, Dok, na Ito lang sa nasa sa bitisa na mismo. Meron naman po. meron naman talaga. Subspecialty. Subspecialty. Luman lang ako. Pang ano lang, pang guramoy. Oo, pag-guramoy sana. Okay. Belpadanta, partner. Maray na pagkahapon liwatabi Christian Orante. Congratulations. Maraming Ano ang salamat. pagmating mo niya na ika ang naging
Top. Pang-apat. Ah. Siyempre po, sobrang overwhelming noong una. Hindi ko inaakala kasi siyempre ang hirap ng pinagdaanan. Pero nagpapasalamat po ako sa lahat ng sumuporta po, sa lahat ng nagtiwala at nagdasal po na ma-achieve ko po yung goal ko po. Okay. Ini ba inaasahan mo na magiging makakasabay ka sa top 10 or ini talagang trinabaho mo or plinano mo para mag-top? Actually po, nung simula talaga, sabi ko sa sarili ko, dream big. Kasi wala namang masama kung mataas yung ambisyon. Tama. Pero along the way, habang nag-aaral ako, syempre, marami kang iniisip. Medyo napapaisip ka kung kakayanin mo ba. Kasi pwedeng by luck rin lang eh. So sabi ko na lang, kahit pumasa na lang po, masaya na ako. First grad ka or pampira mo na ining pag-take? First take po. First take. Yeah. So, Sa ina eskwelahan? Sa UP Manila po. UP Manila. So, sa pamilya ba nindo, igwa na talaga ng mga doktor, mga physician, or nasa Lahi? Nasa lahi. Ang pagiging mga doktor? Meron po akong mga tita or tito, pero sa pamilya po namin mismo wala po. Ako po yung Okay. So, kumusta sa preparasyon all the way na itong mga nakaaging aldaw, paano mo siya pag-prepararan na pag-abot kan puntong ining ma-exam ka na, dapat pasok ka sa top? Actually, nagsimula po kasi yun last year pa kasi na-postpone nga yung internship namin kasi nagkaroon ng pandemic. So, yung PGH naging COVID center. So, simula nag-start talaga akong mag-aral na. Kaso lang, yun nga, parang naramdaman ko na dapat bilang isang magiging doktor, dapat nasa labas kayo, tumutulong ka sa pandemya. Pero ang hirap mag-focus din sa pag-aaral dahil nga yun nga, ang daming nangyayari. So, ang ginawa ko po noon, umuwi na lang po ako dito sa Bicol kasi at least kasama ko yung pamilya ko. So, pagdating ko naman dito, yun po, nag-positive po ako sa COVID-19. My goodness. So, So, ikaw itong tagaligaw Yes na po. nag-positive. na-experience siya mo Kay na kung tinuti paano- yata eh. Oo, Yes. na-experience Kay siya na mo tagaligaw yung na nag-positive. paano itong lumaban sa helang na COVID, na tigiisip mo, paano kung ako na doktor? Paano ko ihahampangon? So, paano mo na-overcome? Gustong sabihin, dahil pa nagluluwas sa resulta, kang examination, Naka-experience siya ng na-experience mo COVID. na sa COVID. Yup. So, Iyo po. paano mo na-overcome ito? Ako, I think partner, mas magiging epektibo ining doktor. Iyo. Kasi naranasan Naranasan niya mismo. niya. Oo, tama. Actually po, yung naranasan ko, wala akong sintomas. Pero naranasan ko yung proseso, yung pagdating ko dito na quarantine ako, tapos pagkatapos nalaman, I-isolate medyo ka. matagal pa eh. Matagal yung resulta kasi overloaded yung facility nun. So, nalaman ko yung resulta, nagstay pa ako, na-isolate pa ako nun. So, halos isang buwan po ako sa facility. Na-discourage ka kang pangyayari, so kahaluyan kang resulta, kung paano ang burden duman sa pasyenteng naglalaban ka ito. Kumbaga, so mental mo and yung physical, yung emotional, apektado dahil sa kahaluyan kang sistema kang resulta. Yes po. Naniniwala ako na yung COVID-19, yung epekto nito sa atin, hindi lang pang physical, pang mental din at emotional. Ang hirap po talaga. Tinatry kong mag-aral sa loob ng facility, pero ang hirap po. Hindi healthy siya sa And utak, katawan. siguro digdi mo man mas lalo kang na-motivate or na-challenge na mas lalo mong pagbubutihin na pag Yes, naging po. doktor ka kasi nahiling mo sa sistema kan sa tuyang Sistema kan Pilipinas, kung paano magpadalagan pag-abot sa health. Partner, diba? yaon man digdian sa iyang mahal na ina. Siyempre, saro yan sa proud na Inspirasyon, proud. yes. Maray na hapon po, mami. Mami, Maria Teresa, ayan. Nanay, ngunyan po na naaraman mo na nagtap si Aki mo, ano po ang kamatean bilang sarong magurang? Sobrang masaya po kasi hindi ko in-expect na talaga makakapasok siya sa top 4. And siyempre, ginapang nindong bilang parents Opo. na talagang supangarap kan sa indong Aki na maging doktor. Sinuportahan ninyo ng todo. Opo, maski po. Ano po, nanay, ang trabaho nindo? Ako po, yung bilang magsasaka lang po ako. Then yung Dahil asawa mo ko pagbilang, Isa kang magiting na magsasaka. Opo. Salamat Kumakain po po. kami ng bigas Parehas, dahil po sa parehas inyo. kita, mami. Ako, magsasaka din ako. Batak pa ang aking buol. Opo. Ginapang niyo po ang pag-aaral ni Christian. Opo. Tapos po yung aking asawa ay OFW bilang seaman po. So, seaman. ibig sabihin, partner, ini si Doc, ngunyan, sarong patunay na ang sarong pamilyang Pilipino, gaano man ka
kumbaga medyo Sa status- ano man ang antas ng kanilang Sa status pagkabuhay. kasi ni Nanay Buda sa iyang agom harayo, di ba? Parehas po kita Nanay, OFW din po ang Tapos sa Kuyang partner Oo. si Nanay. Oo. Pero Iba ang tagasikaso sa mga ate. Dahil sa pagsisikap kan aki, determinasyon, and sa suporta kan pamilya, warang imposible. Correct. So yan ang patunay, partner, na pag sinabayan mo talaga nin determinasyon, Mabunga talaga, itinudo mong partner. pangarap mo, suportado ka kang pamilya mo, and may pagtubod ka sa mahal na Diyos, Importante yan, may partner. pagtubod ka sa sadiri mo, maabot mo. Nanay, ano po ang naging naaraman nindo na nagtapso aki mo? Ano, naglukso ka man, Nanay? Naglukso ka? Ano? So naging reaction mo, Nanay? Bali po. nung Dahil daw una- winagas mo man ay sa mga tanong mo. Sa mga palay. Sa Indo nagamos yan. May doktor na akong aki. Opo. Nung una po, hindi ako makapaniwala kasi hindi ko talaga ini-expect kasi yung mga pinagdaanan po niya. Then, nung nakita ko na po dun sa post ng PRC, doon na po ako nagsisisigaw. Ilan ang anak mo? Tatlo po yung anak ko. Garo. Panganay? Panganay po siya. Garo, ipinaisi mo sa gabos mong kumadre, kumpadre na suaki mo doktor na. Hindi po, sa Facebook, sobra yung nila, yung congratulations. Siyempre, talaga. nagpapansit ka na, Nanay, sa mga kapitbahay. Bawal pa po. Okay. Doc, balikan ko lang, Igam. Parehas kan mga nagtatap baga sa bar exam sa mga... Sa board. Nag-apod na ba sa imo sa mga kilalang hospital sa Manila? May mga nag-apod na Oo, sa imo? may Nadigdi ka mga na sa Muya? job Dito ka na opportunity sa amin na. magtrabaho. Meron bang ganyan? So far, wala naman po. So, pero yung mga kilala ko pong nagtatrabaho po doon, parang hinihikayat po nila ako na pumunta po dito. Okay. So ano ang plano mo after this? Na Lalo na ngayon na naranasan mong magka-COVID sa panahon ng pandemya, anong pinaka gusto mong gawin pagkatapos nitong nagtapor ka na? I-connect ko lang, partner. Ano ang specialty mo sa inka duman na kasi gwabagang sa utak, igwang sa puso, ika bilang sarong sa inka ma-specialize? Yung plano ko po talaga, mag-pursue ng internal medicine sa PGH po. Babalik Internal po ako medicine. So pag sinabi mong internal medicine, that will focus on... Hindi. Pag sinabi mo partner na internal, hindi yan external. Oo, tama, partner. Pero specifically, Marami pong subspecialty, pero yung Yan. gusto ko po, nephrology po. nephrology, Eventually. Yes po, sa partner. kidney. So, silod. Pero sa ngayon po kasi, bilang matagal pa yung opening ng application sa PGH, plano ko po munang manilbihan po sa City Health. Sa Dapat Ligaw po. government Wow. muna. Yan. So yan, gusto mo munang mag-servisyo sa mga taga-Ligaw. Yes po. Wow. Si, dyan sa Ligaw, partner. Si Congressman Fernando, Didi, Cabredo. Cabredo. Oh. Si Nanay Ngani, baka kasabay duman sa Taranuman. Taranuman sa Albay. Kanakaging aldaw na iling ko, pinag-unrahan ka kang city government kang Ligaw. Ligaw. Yes So, po. ano ang itinaw sa imo tabi, Doc? Actually, yung Plaque. plaque po. Okay. Tapos yung parang certificate po na nagpapatunay na proud po sila sa akin. Tapos bilang inspirasyon Kami, maski po. ba And po kami gusto mo man taga-Ligaw, yan, proud ako. gusto mo man yan suklian in serbisyo sa mga kababayan Yes mo po. sa Siyempre Ligaw. po. So, Simula pagkabata. Ligaw City Health Office ka muna, Yes paramientras. Ang aki ko partner, gusto man maging doktor. Kaya saro sa mga inspirasyon, naging parte ka na kay inspirasyon. Ako yung man. Salamat So, po. akin sa din. Gusto man man, maging doktor. diba? Maski wala sa lahi, may gusto maging doktor. Mensahe mo sa mga kapwa mo estudyante na gusto man maging nangangarap man. Ano ang tip mo sa mga kaakian na parehas mo, mga huben, na may mga pangarap na maging doktor? Ano ang dapat nilang gawin? Kailangan po nilang ma-realize sa sarili nila na gusto talaga nila yung pagiging doktor. Hindi po ito... Parang may calling. Tsaka hindi po ito parang basta profession lang. Parang lahat ng tao, yung buhay nila nakasalalay sa iyo, ini-entrust nila po sa inyo. So dapat ma-realize po ninyo yung why ninyo, yung bakit kayo magiging doktor. Yung akin po kasi para po sa future patients ko. Kaya kahit anong struggle po na pagdadaanan nyo, babalik at babalik lang po kayo sa why ninyo. Makakayanan nyo po yun. Di ba nasagid sa imo, Doc Tabi? Ako dun taka ng Doc, tayo Sige naman. Di ba nasagid sa isip mo na, kasi dati ang mga doktor, iyo ang nagpapahalat sa mga pasyente, iyo ang nagparapahanap sa mga pasyente. Ngunyan, because of COVID, mandatory sa mga doktor na dapat, in terms of COVID-19 related cases, yaon ka mo, permi. So, di ba nagsagi sa imo or natakot ka na arog ka ito ang pwedeng mangyari? Siyempre po, inatakot po ako hindi lang para sa sarili ko, hindi para sa pamilya ko din po kung sakaling ma-expose ako. Pero calling po talaga to eh. Tapos ngayon talaga kami kailangan. Determinado ka na
gampanan ang pagiging Yes po. doktor para sa mga Yes po. future na magiging pasyente niya. Pasyente. So, nanay, ikaw po tabi, nanay, last word mo or mensahe mo grabe. Sa mga magurang man, Oo. Nanay, anong mensahe mo man sa mga magurang na gusto manindan mga akin So, na nag-struggle makapagtapos man na maging despite na doktor? may kapagtiusan, despite naggrabe ang problema, yaon ka ang suporta. Mensahe mo po, nanay. Bali po, bilang isang magulang, kailangan nating suportahan ang bata. Although po, nandyan yung kahirapan, ipursige po natin para sa future ng bata. Ayan. Nabanggit mo lang, nanay, kanina, farmer, ano bang mga tinatanim mo, nanay? Palay po, tapos mais. Mensahe mo, nanay, para kay Doc. Importante yan. Ang mensahe ko po sa kanya, bali po, paghusayan niya po yung paggagamot, then at the same time po, maging mabuti po siyang doktor. Para makatulong Gusto po mo, partner, na maging Ika primerong mamaya, pasyente? darating tayo dyan. Dok, ika ano man ang mensahe mo kay mami mo? Ayan, importante yan. Nagtaon na sa imong mensahe si mama, dapat ika din. Siyempre po, nagpapasalamat po ako sa kanila, sa mga magulang ko kasi hindi po nila ako pinabayaan. Lagi po nila akong sinuportahan simula po pagkabata hanggang ngayon. Sa kung ano man po yung mga dreams ko po, lagi po nila akong sinusuportahan. Sa mga professor mo, sisay itong gusto mong pasalamatan. Siyempre, kabali bagayan sa mga nagtatao sa imo ning knowledge. Actually, lahat po sila. Lahat ng professor ko po sa UP, plus lahat po ng mga nakasabay ko ng mga residente, mga fellows po sa PGH. Nagpapasalamat po ako, especially po kay Dr. Harold Chu, kasi siya yung parang mentor ko nung sa hospital po. Siya yung nagtuturo sa akin. Siya yung parang buddy ko. So, nagpapasalamat po ako sa inyong lahat. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi ko mararating tong tagumpay po na ito. Ayun. Mura lang siguro ang mga doctors fikay ni Doc. Dapat mura lang, affordable, for the masa. Ay, actually, base sa tunukan mga tataramo ni Doc, willing man siya kung Willing minsan na man. libre niyang itauan sa iyang serbisyo. Ikaw, partner, gusto mo maging pasyente ni Doc? Magpapacheck up ka, mga nunwari. So, yun mga ka-action. Saro na naman mailinta, patunay partner, kan abilidad kan mga kababayan tang Bicolano. Orgulyo kan Bicol Region. Basta Bicolano, Uragon. Basta Bicolano, ako Bicol. Yan, syempre. Mga ka-action, maraming Salamat salamat, po, Doc, and Christian and Mami Teresa. Salamat po sa inyong panahon na oras. Mabuhay katabi, Doc. Magdakul palagod ang lahi mo. Partner, ikaw kita ngunyanin na Manggagana. Ayan, saro na estudyante na nag-comment tabi sa tuya na kaaging episode. Sige, Ayan. sisa yan. Ayan, partner, si Maribel Itchaluce Fargo. Maribel Itchaluce Fargo. Ayan. Basahon mo ang mensahe. Alat mo na, partner. Yan, basahon ko na sana. Good evening po. Ako nga po pala si Maribel Itchaluce. Yan, partner, ang comment nyo sa nakaagitang episode. 18 anyos. Sana po isa po ako na mapili po na mabigyan ng tablet. Kasi kailangan ko po talaga ito sa aking pag-aaral. Ngayon, mag-grade 12 po ako. Kailangan ko po talaga ito. Lalo na po yung ngayong may pandemic at online class po kami. Sana po talaga isa po ako na mapili at mabigyan ng ganito. Kasi hindi po kami makabili ang aking mga magulang ng ganito kasi po wala pong pambili at wala ring trabaho ang aking mga magulang. Please po, sana po, isa po ako sa maswerteng mabigyan ng tablet. Malaking tulong po ito sa akin. Please po, grabe ang please niya, partner. Sana po mabasa niyo po ito. Salamat po and God bless. So yan, congratulations, And Maribel. dahil nabasa, Nabasa ni dahil Congressman nabasa. Saldico ang mensahe ni Ining Maribel. Maribel. Ayun, si Maribel. Ito na, ang brand new na Buksan ta, tablet. partner. Buksan ta. Ayan. Ako tatao na magbukas. Uy, Ayan. Uy, tamapas ha. Ayan. Uy, Maribel. naka-plastic pa. Maribel, may makontak po sa imo na staff kan Ayan. Action Call Center. Nanganing maraman mo kung paano ang pag-claim Yan kan sa sa likod imong ini. tablet. Sa likod ini ang sa atubangan. Yan. Brand new tablet ayos from talaga. Congressman Saldi and Ako Bicol Party List. Ayan. So, congratulations. Saro na naman na maswerteng estudyante
na nangangaipon ng tablet para sa iyang pag-eskwela. Pinalad asin nasurpresa hali sa puso mga tugang ni Congressman Saldi Ko and Ako Bicol Party List. Congratulations, Miss Maribel. And sa mga maawat man po manggana, day po nindo paglingawan, kinakaipuhan nindong mag-comment sa episode mingon yan. Para sa muyang masunod na episode, ika ang idideklara ming gana. Kinakaipuhan nindong mag-like kan sa muyang official Facebook account, official Facebook page, and Action Cost Center. Kinakaipuhan man nindo mag-comment kung nata kinakaipuhan nindong manggana. Dapat yaw sa indong pangaran, pangaran kan sa indong eskwelahan, asin address. Kinakaipuhan niyan tanganing makontak mi kamo in kaso kamuan mapili na gana. Tagalugin mo, partner, para naman sa mga kababayan natin na Bicolano na taga Masbate at taga Camarines Norte. Sa mga nagnanais po na manalo ng tablet, kinakailangan po ninyong mag-like sa aming official Facebook page, ang Action Cost Center. Kinakailangan din yung mag-comment kung bakit kayo ang dapat mapili na mananalo ng tablet. Dapat din magtag kayo ng 3 estudyante. Kailangan nyo din mag-subscribe sa aming official YouTube channel, ang Action Cost Center. Ayun, klaradong-klarado at maliwanag ang eksplikasyon ni partner kung paano manggana kan tablet at mga estudyante. Kabisadong-kabisado ko na partner. Hindi ka na nalalawi. Hindi na nalalawi, partner. Yun. Magaling na tayo sa Tagalog. Tama. Ayan. Mga tugang, saro na naman na makabuluhan na pagkahapon ang inihatod sa indo kang programang Tabang Ora mismo, kan Ako Bicol Party List and Action Cost Center. Siyempre pa, mula sa puso ni Congressman Saldi Ko, ang pilantropong congressman kan Ako Bicol Party List. Asin, dyan ang mga ka-action. Nagtatapusan sa muyang programa ngunya na pagkahapon. Sa liwat magiribang kita sa masunod na aldaw, pares na oras, asin pares na programa. Sa inadadangog kita, partner. Nadadangog kita mga ka-action sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi, asin 88.7 Radyo Oragon Biraca Tanduanes. And siyempre, partner, day mo paglingawan. Pasalamatan mo ang mga nag-aayos kan sa imong aura. Of course, I would like to thank my makeup artist, Miss Russell. Ayun. Pero siya partner nagpapagayon sa sakuya. Tama. Kaya Sa day imo man paglingawan. mag-partner Oo. nagpapagayon. Salamat kay Miss Russell na medyo nawawaraan mga lana. Oo. Mga tugang, salamat kan sa inyong pagkantabay. Kami po ang sa inyong kaibanan. Ako po, Mr. Siram kan Bicol, Joshua Martinez Jr. And syempre mga ka-action, ako man si Remy Araneta Mindones and Ma Salvador kan Bicolandia. God bless Bicolandia. Mabuhay! Maray na pagkahapon, asin salamat.